E mesun, nos lo nos por atendé ku laboratorio. Nos a demostrá tambe. Pasobra dia ku m'a tuma laboratorio, no tin nada. Nos a traha edifisio, nos a pone hende, pone ekipo, mueble. A sabi mes personalmente a skirbi e kwaliteitssysteem. Nos a skirbi e kwaliteitshandboek. Kos ku paga 200, 300 mil dòler pa konsulta paga pa nos mes traha. Nos a traha tur dokumentonan anekso na kwaliteitssysteem tambe pone ei. Nos a set up nos laboratorio ku na diferente okashon inspektie a kana drenta riba nos sin avisá nos, nunka por a kue nos for di base. Ku nos tabata traha segun regla internashonal normal di laboratorio. Solamente nos no a drenta e proseso di sertifikashon. Na 2020 nos a hasi initiële beoordeling. Nos tin 60 MCB's ku ta non-conformities B, nos no tin ningun A. A ta difísil, B ta kos ku kuminsá mehorá, ku tempu lo mehorá nan. Ma komo deu aki tabatin 30 último aki, aki pa yanüari laboratorio ta sertifiká. Plus, ami konseho ta di mantené e laboratorio, pero ku ZVK dunando Bonlab un trato igual ku loke nan ta duna Mariadal. Paso Mariadal ta un baby di ZVK i di Hulanda, ta parti di Hulanda. Ku ta ta tur kos, ta 1 mion pa traha un laboratorio. E ta un budget, nos bisa, paga via di un budget, ku bo ta sèn delantá, ku bo plania, aña na largu ku bo ta. Nos ta dependé di tarief. Anto, un tarief ku ZVK ta un kuné, ora ku ta bon, dor kambia su maneho. Último kambio di maneho di ZVK tabata introdukshon di forsa nos mes hasié, introdukshon di un asina yamá probleemgestuurd aanvraagformulier. Kual atrobe nos kantidat di entrada bako di 5%, ma e dòkter di kas no ke traha kuné, i ta un bringamentu pa por logra pone. Mi no sa ku ta sí òf no.